Кулӧмдін районса Помӧсдін сиктын «Патриот» челядь творчествоа керка бердын восьтісны автодром водительясӧс велӧдӧм могысь. Тайӧ мӧвпыс чужліс 17-ӧд воӧ на. Вочасӧн ньӧбисны колана техника. Вит во чӧж велӧдчисны мукӧд площадкаын. Бӧръя куим воӧ велӧдісны матӧ 200 мортӧс. Школьникъясӧс содтӧд велӧдӧм подулын. Зонъяс шедӧдісны трактор да автомобильӧн ветлӧм могысь правояс. А выль ин восьтӧм лоис кыпыд да виччысяна гажӧн. Раз, два, три. Приглашается Уляшов Егор. В течение 3 лет мы её реализовывали. Куим во чӧж зілим. Владимир Уйба да Сергей Рубан отсӧгӧн. Тайӧ зэв тӧдчана лоӧмтор. Кӧсъям дасьтыны картинг кузя уджтас. Велодром вӧчны, мед миян челядь сӧвмисны быд туйвизьын. Площадкаыс бур, чорыд веркӧса, югыд. Ставыс артмис правительство да татчӧс овмӧсъяс отсӧгӧн. Новый автодром, этот у нас побольше, покомфортнее будет. Та автодромыс ыджыдджык да бурджык, биа. Челядь дыр велӧдчӧны, а 3 часын пемдӧ нин. Водзын вермим ветлыны асыв либӧ рытнас час кежлӧ. А ӧні вермам челядькӧд школа бӧрын ветлӧдлыны. «Патриот» челядь творчество керка уджалӧ 21 туйвизьӧд. Та кындзи тані пӧртӧны куим уджтас: тракторист, водитель да вузасьысь.